Sir, bahai tong tabuk chini bubagra? Tabukno Maharaj bai ang malai phaikha, saka thangwi. Ebong ILS kortripokho bai bo kok salaikha. Maharaj tabuk ekta stage ni test o thangkha hinwi. Second stage ni teibo test rok dorkar. Doctor sao je porikha nirikha ni dorkar tongo. However, wananani aswk kuno kok kwrwi, he is stable. Bini rest dorkar. Abo Maharaj to sao je ang tabukno surma thangnai hai. Kintu hai khe to bo surma thangna nuchit ya, chwng sakha je tabuk je porikha nangmani abo ma khlainai. No need to worry about election. Chwng tongo aboni bagwi. Bini health ni uporo se tabuk kwbang chinta ma khlainai. Tobe aswk wanajaknai bo kwrwi, oro je porikha o tak nukjakkha, injection rok bo rwkha bono hai je. Je discomfort tongmani abo bo motamuti hamkha bini. Tabuk to kok rok salaini tongo ebong visitor rok tongo. Less visitors rokno haprinani bagwi bo chwng sakha hai je. Tabuk choli tongo, eto wananani kuno kok kwrwi. Time to time chwng media no brief khainai Maharaj ni health ni uporo hai. Tabuk le stable on tongo.